¿Sabías que algunos animales cambian de color para sobrevivir? En los próximos segundos descubrirás cómo lo logran. Los pulpos, calamares y camaleones son maestros del camuflaje. Utilizan la biocromía para mezclarse con su entorno. Cambian el color de su piel mediante células especiales. Estas células se llaman cromatóforos. Los cromatóforos se expanden y contraen, alterando los colores. Esto les ayuda a evitar depredadores y cazar. La biocromía es una herramienta vital para su supervivencia. Si te ha fascinado este proceso, dale un me gusta.